scallop ya. Scallop. Ya, kita cobain dulu ya guys. Scallopnya, tapi guys masih panas ya kita. Panas. Tiup dong. Tiup. Enak. Nih. Kayak gini guys ya. Enak nggak? Enak. Wah. Enak. Dulu guys. Ini tiup. Kita tiup dulu guys. Mama itu loh dibawa kamera. Iya. Gimana rasanya? Enak banget. Enak banget. Ini guys, masakan mama aku. Wah. Enak. Enak. Kalian mau juga? Nih. Ya, enak, panas ya. Enak. Kentangnya cobain dong. Bisa. Coba. Enak banget. Iya sih, iya sih. Enak banget. Enak banget ya. Kenapa, Aci? Panas ya? Suka kentang apa suka scallopnya? Kalau Oh, scallop. tapi kentang sama scallopnya enak. Enak ya. Makanya yang bener dong. Makanya yang bener. Nah, makanya Namanya dalamnya apa? kentang. Nanti kentang sama kentang itu. Iya, kentang goreng. Panas. Guys, panjang banget. Wah, ini makanya pelan-pelan dong. Panas kan? Nggak pakai saus ya. Soalnya sausnya ada yang pedas. Suka? Diangkat dong, kasih tahu kentangnya. Nah, ini guys kentangnya sama scallopnya. Wah, satu-satu itu dua. Tiupin. Tiup sendiri dong. Nah, Aku lagi makan kentang. kenapa nih panas? Enak ya. Potong satu-satu ya. Guys, Matang itu? Sudah matang belum? udah. Sudah. Masih panas ya? Enak. Jangan lupa dadah. Dadah guys. Aci dadah. Dadah dong. Dadah dulu. Dadahnya gimana? Dadah.